Bize devletke sarbaz biz, devletke asker biz, devlette düşmanı bize de düşman bulsun. Şimdi kolun işte alıp gittin ağır gitti. Ama şimdi ayıttı bari şey, otan gitti ben yine tabi bile baktı. Böyle pul getir, pul birim aldı. Bunun közü de maçtım kaydan topum aldı. Bunda gitti, ayak kolum bağla düşer ki yakışı kurdu, o gün gitti. Notam vardı, ilk kez ayak kolum da geçti. Açtı. Kıyırga kurdusun? Ucarega kurdu. Maçtıkka? İyi. İş kim yok aydı? İş kim yok aydı. Mücahit bir nefer aydı? Bir nefer aydı. Sonra mardım geldi mi? Mardım ne sonra geldi, ayak kolum da kurdu. Vurgunca ne oldu? Mesela ne var? İki sakı özümle git kolum süt ayla kurdu. Süt ayla? İyi, süt ayla. Ne var ona kurdu? Süt ve kamçı mı kurdu? Otayız kariyeri. Otan maymana gel. Maymana gel. Asker edin ama. En asker. Ne yapıyorsunuz ki vurgun? Arkam yok olan iki kişi ona bir tane kuyruğu var. Sanız mı? İyi. Onu kanda o ağrıyı mı? Ağrıyı. Yürüyorlar mı? Öldürüyorlar mı? Var mı? Öldürüyorlar mı? Öldürüyorlar mı? Mən uşdu oğlum mə katakanı maşiyədik ki maşiyildən şu bir bazarga ketib kilətkən bu bir ildən mə şu bazar uçarını qilədim mə kirtə xiyalı rahat vəzifə qilədim xiyalı rahat cəngimdə qilədim xiyalım rahat postamga yetədim mə dedim xudaya şükür mən avladım mə balıq mən bazarımda qilətkən bu da mə şuna kirtə qovanı bilgən edim mə nə bilən mə tamam mə 20 roz bolt mə qotırğa kəlmə sanyarğa yatım mə qotırğa qumandan qotırım mə şüb biləmən mə بر عملات قوتل بر تفل قوتل عایس سایشی راگا مثلا ماشین دکبر خراب بر خاص بذه به جای خلاد دسته مرکز افغانستان کسی میل من صادق سن ایدام کسن می مردم ملت کش آخرین کر هن نپاسن با خدمت نقلم دشمن دشمنات لین قصه سرباز من قصه دشمن دشمنات لین قصه اسکار من قصه دشمن دشمنات لین قصه بزلا من قصه بزد دولت نانی بر بز بلد دولت که خدمت قلاب بز بزد دولت که اسکار بز بزد بزامنا مقامات قصر رقابات قصر دشمن دولت دشمن بزار اولاد بزگه دشمن بوم اسن دولت دشمن بزار تفل بزگه دشمن بوم اسن هر کم دینات شخصی بزه دشمناتی بزه طالب داعش مه هر کم بزه بزه اسکار بز بزامنا کس نه ایرکی ام من خیلی قوی ترگیت ممی کس نمیرم من دشمناتی نقصن کس نمیرم من جایی نقصن ول درس نمیرم نوش جانم ول درس نمیرم نوش جانم لیکن مام دقت تفل لازم مام دقت ورس مام دقت بزار تفل دیرته بگن میان کن قرده ملت بگن میان کن قیرته سلاح کنیم قرار یینه نیینه بتاین کن قرار همه این تیغه ایسله بیش که بر میان قرگانه باسته مرکز دولت تو قرده بو میان قرگانه بو میان اولاد مسیده بو حکمت اولادیه میان حکمت نانی کم سه میشه حکمت اولادیه اگر بو حکمت تو قرده میان قرگانه ماست